Os ytha, croeso I Sgorio. Gewn ni eich afwyntio'r brif adran yn y man, ond ni'n dechrau fan hyn yn Llansawel, y ddau glwb oedd lawr yn y gwaelodion yn cwrdd, ac yn cwrdd am y tro cyntaf erioed hefyd. Aberystwyth yn edrych am ei trydydd buddugoliaeth o'r tymor, maen nhw'n dal I edrych am reolwr parhaol, tra fod Llansawel yn gwybod bydde buddugoliaeth iddyn nhw yn codi nhw uwch ben y gwrddion a'r duon. Ricard yw hwn. George. Broc tu fas iddo fe. Ond y croesiad yn mynd yn syth gan Luke Bowen. A mae fewn i'r gol. Luke Bowen. Llansawel sy'n taro gynta yn y frwydr yma ar waelod uwch gyngor Cymru. Flint i'r cwrt bach. Mae'n apelio mawr am lawio. Tom Owen. Does na ddim penderfyniad yn dod. Tom Owen. Ddim yn gweud ac am gyfle fyna. O na fo, mae'n taro law. Some question amdano mae gicio spot yma. Luke Bowen, di gael get away with. Walters ar peniad. O, mae yna le fan hyn I Broc. Broc ar bediad gan Dave Jones. Broc unwaith eto. Ac ar y post I pella. Does na ddim penderfyniad o gam sefyll. Mae Llansawel di dyblu mantes. Tom Walters idda hi. Sbia, Tom Walters ar y postyn bella, ddim yn rhoi hi fyny. Yn ôl yn ergyd yma. Iawn, mae Mel bod wedi sgorio, mae'n dod yn ôl at fo. Sbia pwysau ar ddeffro, ar y postyn bella. Llansawel yw'r rhai sy'n edrych I ymestyn I mantes nhw. Ben Davies yn ei waith. Ar y cynnig cyntaf, ond Llansawel yn selio'r fuddugoliaeth. Caleb Demery yr eilydd. Fe'n sgorio gol gyntaf tymor yma'r gŵr ifanc. A mae'n ei bod yn fuddugoliaeth gyffyrddus i'r tîm gartre. Mae'n symud I draed, mae'n ynasu, mae'n balans gyda fo. Mae'n cymryd ergyd cyntaf, mae'n deffro, mae'n cymryd yr eilydd, mae'n dilyn I mewn. A mae'n cael I wobr ar ei diwedd I. Anison yn ôl at Thorn. Aberystwyth yn cadw'r bêl yn y cefn. Dim yn edrych os nhw hyd yn oed yn edrych am gol gysur ar hyn o bryd. Dim byd cadarnhaol I Aberystwyth yn y gêm yma. Walters, di at Demery. Os na bedwaredd? Oes ma' na hawdd I Demery I aile pedwaredd Llansawel. We know now we can beat teams and we're good enough to be here, and I think we've had a couple of results leading up to this one, and now we've got a real big month. I think we've got Flint, we've got Caernarfon home next week, as well as the Welsh Cup, so there's lots of winnable games coming up, but games we've got to be ready for as well. Gyda Caernarfon ar rediad o 2 gêm yn olynol heb ennill cyn y penwythnos, roedd y cofis mewn peryg o lithro allan o'r 6 ucha. Curo Penybont oedd y nod y penwythnos yma oedd heb golli yn ei 5 gêm gyngrau'r diwetha a 4 pwynt yn glir ar frig y tabl. Owen. Owen o'r bêl yn cael ei gadael, mae gefel yn un I James Crowell. Crowell y sgwar at Venables. Campus gan y tîm sydd ar frig y tabl. Y bas drwad gan Owen. James Crowell, doedd o ddim yn hunanol. A Chris Venables yn gwneud be mae Chris Venables di gwneud mor aml. Derbyn I nôl gan Harling. Ond a James Crowell, doedd Crowell ddim yn cam sefyll. Venables! A mae'r bediad gan Stephen McMullen. O'r peniad gan Chris Venables. Griff John. Borge. Ymlaen gan Wood at Venables. James Crowell. Mae Nathan Wood ar yr ochr bella'r bêl yn sgwar at Wood. Ar bêl I gefn y rwyd a ni fewn i'r amser sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta. Wel, Nathan Wood bydd yn hawlio y gol. Mi gymodd I gyffyrddiad oddi ar Sam Downey. Ac yn ara 10 bach I gefn y rwyd. Caernarfon dim. Penybont 2. Crowell yn sgwar at Wood. Wood I wneud ti'n dair. Rhwygo amddiffyn Caernarfon yn racs. Ail gol Nathan Wood. Y trydydd i'r ymwelwyr. A siawns bod y triffwynt yn saff. Caernarfon dim, Penybont tair. Morgan Owen.
A'r tafliad I Caernarfon. Mendes ar cyffyrddiad. Y tafliad gan Morgan Owen. Achos I bob math o draffath yng nghanol am ddiffyn Penybont. A'r cyffyrddiad lleia gan Paolo Mendes. Caernarfon 1, Penybont 2. Cyn Owen. Gig gornel at Mael Davies ar peniad Cyrcoff! Y gig gornel gan Cyn Owen, y peniad gan Mael Davies. Ac yn ar peniad arall gan Gabriel Cyrcoff. Caernarfon 1, Penybont 4. Mae Darren Thomas. Dodge. Dangos gormod I Darren Thomas yna. Thomas, yr ergyd gan Gosset. Lloyd. Cyn Owen. O, fyna gyfle fan hyn am y gwrth ymosodiad. Mae'n 3 yn erbyn 2. Wood. At James Kroll. Kroll am y bumed. Kroll ar bumed. Mae Penybont wedi bod yn gwbl glinigol. Y gwrth ymosodiad. Caernarfon yn gor'o mynd ar yr ymosod. Gor'o mynd am y gôl. Ond y bumed I Penybont. James Kroll. Dim gobaith I Stephen McMullen. Caernarfon 1, Penybont 5. Wood. Dal I fynd, mae'n Brigwa. Y greisiad mae'n y gefle fan hyn I Kroll I wneud 6. O, arbediad gwych! Arbediad gwych gan Stephen McMullen. Yn isel I lawr i'w chwith o'r ergyd gan James Kroll. O, am arbediad. You've got to give your fans something to cheer about in terms of not just results but also performances, and at the moment we're clearly not doing that at home, and it's difficult to put our finger on why. Gyda Connah wedi gorffan yn y 2-5 o'r 6 tymor dwytha, mae'n rhyfedd gweld yn ymadiau tua'r gwaelodion y tymor hwn. Gyda 8 gêm ar ôl cyn yr holl, roedd angen pob pwynt posib ar Billy Painter mwyn cyrraedd y 6 ucha. Reynolds, chwilio am Adam Rosgro. Bale ar draws i'r canol. Matt Chubb yn rhoi tîn nghefn y rwyd. Ond y dyfarnwr cynorthwyol yn codi'r lliman y sydd bin. Y gic yn cael ei gymryd yn sydyn. Rosgro ar hediad a'r croesiad. A Chubb meddwl bod o wedi sgorio, ond llathan y ddwy yr ochr anghywir. Edwards. Cyfle am croesiad yma gan o Edwards, mynd y fyr tuag at Mwandwe. Ceisio creu'r cyfle iddo fo hun ac yn gwneud hynna gwaith da gan Ffwmpa Mwandwe. Da ni yn yr amser sydd wedi cael ei chwynegu ar diwedd yr hanner cyntaf. Bale dod I mewn. Oddi ar ben Kai Edwards. Oddi ar y postyn ac I mewn I ddwylo Alex Lang. Reit ar ddiwedd yr hanner. Dyna'r agosad da ni wedi dwad hyd yma. Ond mae parhau'n ddi sgôr yma. Clay troi mewn I drwbl ac yn llorio Ffwmpa Mwandwe. Ac o fewn munud o'r ail hanner mae Jack Clay yn gweld cardyn melyn ac hefyd yn gweld cardyn coch. Cychwyn gweitha I Jack Clay yn yr ail hanner. Hughes mewn i'r canol. Mwandwe ar ergyd, ond y dyfarnwr eisoes wedi chwthu'r chwiban. Dwi'n ama bod Jack Clay heb adael y maes, dwi'n meddwl na dyna oedd y reswm pam Jack Clay newydd erbyn cardyn coch a ddim wedi mynd oddi ar y cae. Wedyn Mr Livesey ddim yn caniatáu'r gôl. Mae'n dod gan Hughes. Fel yn cael ei chlirio at Mer. O, dyna chi gôl gan Ben Mar. Ac efo'r cyffyrddiad gynta ar ei droed chwith. Y Bale fel roced heibio I bawb a heibio I Alex Lang ac I gefn y rwyd. Parhau yn 1-0 yma. Vincent lledu'r chwarae at Craven. Cyfle am groesiad, I mewn mae'n dod, tuag at Vincent ar peniad, Nash yn clirio. Y Bale yn cael ei arbed ar y postyn agosa. Wel, dyna chi gyfle yma na I yr eilydd. Pwlffordd oedd yn anelu I sicrhau I degfad Llechen Lan y tymor hwn pnawn Sadwrn wrth I dîm Tony Pennock herio'r Flint.
Fyny'r cae gan Dylan Rhys yn y diwedd ac mae Owain Jones ar garlam. Peniad pwysig nôl. A mae Owain Jones yn cael blaen I droed iddi. Nath peniad Harry Owen ddim cweit cyrraedd ôl at y golwr Jack Flint sydd yn llorio Owain Jones. Mae'n gic o'r smotyn I Hwlffordd. Ben Amon lawr y canol ac mae Hwlffordd ar y blaen. Llai na 5 munud wedi chwarae. A'r gic o'r smotyn yna yn rhoi mantais gynnar i'r tîm cartre. Cal McCarthy ar gic gornel. Teg at Owain Jones. Ac mae wedi rhoi yng nghefn y rwyd gan Greg Walters ar yr ail gynnig. Peniad rhydd I Owain Jones. Greg Walters o tua llathen allan. Dim camgymeriad ganddo fo. Lambert. Fyny'r cae chwilio am Elliot Reeves. Cyffyrddiad gwych yn fyna gan Elliot Reeves. Jonsian yn y Cwrt Cosby a Jonsian yn rhwydo. Symudiad gwych gan y Flint. Cyffyrddiad Elliot Reeves, mae rhaid deud yn un rhagorol I ddod ar bel na'i lawr ac yna'i gosod I lwybr Florian Jonsian. Dim camgymeriad ganddo fo wrth rwydo I ail fo yn y gyngrair y tymor yma. Mae Flint nôl yn y gêm. Allan at Luke Marriott mae'n mynd. Marriott yn aros am gymorth, ond Lee Jenkins yn cipio'r bel. A Jenkins fyny'r cae. Dal I fynd. A'r bas tuag at Fawcett yr eilydd. A'r bediad gwych yn fyna gan Jack Flint. Nath wneud I hun yn fawr. Ergyd Fawcett fel petai o'n slifio mewn i'r gornel bella na. Ond coes Jack Flint yn y ffordd. Teddy yn ffwni. Ôl at Harry Owen. Cyffyrddiad trwm gan Jake Phillips yng nghanol cae. Mae'n gyfle fan hyn I Hwlffordd. Ben Amon yn mynd I hun. Lawr y dde ac yn croesi. Mae'n cyrraedd Ben Fawcett yn y canol. Fawcett yn gwneud hi'n dair. Camgymeriad yng nghanol cae gan y Flint yn ildio meddiant. Chwarae teg I Ben Amon. Nath wneud y gwaith calad o gario'r bel i'r Cwrt Cosby cyn canfod Ben Fawcett ar eilydd. Ddim yn mynd I fethu o fanna. Mae gan Hwlffordd I mantais nhw o 2 gol yn ôl rwan. 3-1. Lee Jenkins ar tafliad. Ond Fawcett yn gwneud yn dda I ennill hwnna. Fawcett! Ergyd isel, mae yna bedwaredd I Hwlffordd. Chwarae teg i'r ymosodwr. Nath o greu'r cyfle yna i'w hun ar ymyl y Cwrt Cosby. A chadw'r ergyd yn isel. Mae'n 4-1 ar eilydd Ben Fawcett sydd wedi cael 2 o'r reini. Mae'n gyfnod prysur dros ben i'r Seintiau Newydd ar hyn o bryd. Mae'r holl gemau yna yn Ewrop yn golygu bod ni'n chwarae llai yn y gyngrair. Ond yn chwarae un o'i gemau wrth gefn yng Nghei Connah ganol wythnos. Ar ôl hanner cyntaf di sgôr, Quay Connah rwydodd gyntaf wrth I Jack Kenny roi'r nomadiaid ar y blaen. 5 munud cyn y 90 a Declan McManus rwydodd I ddod ar sgôr yn hafal. Cyn I Ben Clark rwydo'r ail, lai na munud yn ddiweddarach. 2 gol o fewn munud i'r Seintia a thîm Craig Harrison yn selio'r fuddugoliaeth. Mae yna dynnu a yn wir, mae yna gic rydd o'n i'n I chwarae. Wel, y bel yn cael I glirio gan pres syth at Danny Davies. Davies yn ergydio! A'r cyffyrddiad olau falle ddi ar Iorwerth. Dwi'n meddwl bod cynorthwydd y dyfarnwr pen pella, sef Connor Thomas, wedi dyfarnu cic rydd i'r Barry. Ond Richard Wright yn gadael y chwarae I barhau. Barry yn methu clirio. A Danny Davies ar ergyd ar draws wyneb y gol, y cyffyrddiad lleiaf falle, oddi ar Josh Iorwerth i'r gornel pella. Hanner awr union ar y cloc. Cic gornel arall. O, mae'n arbediad da, ond mae'r ail wedi dod ag Ash Baker sydd wedi chael y gic gornel gan Leo Smith, y peniad lawr, yr arbediad gan Rhys, ac yna Ash Baker yn sgubo'r bel, heibio'r gol geidwad I ddyblu mantais y pencampwyr.
Camgymeriad. Hulbert yn eithon iddi nôl, ar ergyd ar gorbatau, ac mae'n arbediad arall ryfeddol gan Connah Roberts. Y croesiad ar ergyd acrobataidd, a Connah Roberts yn mynd un ffordd, y bel y ffordd arall. Wilmot at y postyn pella, Smith yn dod amdani, ond i ddim mewn. Fi'n credu bod hi wedi croesi'r linell, ond i wir. Mae'r Bari nôl yn y gêm. 30 eiliad yn weddill. Un cyfleto falle i Redmond i daflu'r bel mewn i'r canol. McManus! Ac maen nhw wedi ildio'r drydedd ac am groesiad o safon gan Dan Redmond. Y capten yn arwain drwy y siampl yn dod o hyd i dalcen Declan McManus. Camgymeriad gan Iorwerth, Clark mewn at McManus. Leo Smith! O! Gwych gan Smith! Y tair yn troi'r bedr ac yn sicrhau'r 3 pwynt i'r pencampwyr. McManus yn methu rheoli, ond y bel yn cyrraedd trod dde Leo Smith ac yn crymanu'r bel i gornel uchar rhwyd. Roedd angen trawsnewidiad mawr ar y Drenewydd ar Bala'r penwythnos yma gyda'r ddau dîm yn ennill mond 1 allan o'i 7 gêm ddiwethaf. Callum Roberts daeth y gosaf i'r Drenewydd i ergyd yn taro'r postyn cyn yr egwyl. Y Bala rwyddodd yn yr ail hanner, ond y gôl yn cael ei wrthod gan y dyfarnwr Nick Pratt yn dilyn trosedd Aaron Edwards a Robbie Evans. George Newell gafodd ei ail gerdyn melyn 10 munud cyn y chwiban ola, ond methodd y Drenewydd fanteisio ar 10 dyn y Bala ac felly gêm ddisgor oedd hi ar Barc Latham. Penybont yn parhau ar y copa gyda'r seintian dyn ar ei sodla. Connah yn dringo i'r 8fed safle ar draul y Drenewydd, ac Aberystwyth yn llithro i waelod y cyngred ar ôl colli i 12fed gêm y tymor hwn. At brifadran Janero nesa, ni wedi gweld dynion Aberystwyth. Beth am y merched? Maen nhw'n cael tymor anodd hefyd. Ond nhw lawr ar y gwaelod yn edrych am eu buddigoliaeth gyntaf o'r tymor, a hynny yn erbyn y seintiau newydd. Yr gig gornel i fewn. Ac Aberystwyth yn gofyn am lawio, ond dydyn nhw ddim yn ei chalu. Dim llawio meddwl Ryan Kenny y dyfarnwr. Dewch i ni weld hwnna eto. Fama. Dyna be oedden nhw y tîm cartra yn ofyn amdano fel llawio ar Chantel Tia. Maria Francis Jones rhedeg a roedd bas gwych fewn i Chantel Tia. Poppy Kendrick Jones di hwn yn seithi at y gol ond yn syth. Unwaith yn rhagor at ddwylo Chelsea Herbert. Cyfle i'r seintiau newydd wrth ymosod yn gorfod dod o hanner i hunan trwy Chapman. Chapman yn cael y bel yn ôl. Mae Tir yna ar y dde. Tir mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n ergydio. Mae'n taro'r trawst. Ond mae'r bel yn rhydd yn y cwrt Cosby. Bethan Roberts methu delio hi. Felly mae'na gyfle arall i'r seintiau newydd yn fan hyn. Dyma nhw'n dod ergyd arall. Ond honna jyst chydig bach yn rhy uchel. Cyfleoedd gorau'r gêm hyd yma i'r seintiau newydd. Chapman yn neud yn dda. Shauna Chambers yn methu cael y gorau honni. Chapman, dyma hi'n dod. Wedi eilyddio. Chapman yn y cwrt Cosby. Mae'n ergydio. Syth unwaith eto as ddwylo Chelsea Herbert yn y gol. Mae'n cael ei ffenio allan. Y capten. Lewis, mae'r bel yn rhydd yn y cwrt Cosby. Mae'n gofyn am gic o'r smotyn. Mae'n nhw'n ei chalu. Y seintiau newydd yn cael cic o'r smotyn. Felly cyfle i gapten y seintiau newydd. Leah Lewis, roed i thîm hi ar y blaen. Dyma hi'n mynd, mae'n seithi, a mae'r bel yng nghefn yr oed, y seintiau newydd ar y blaen, o'r diwedd yma'r goedlan y parc. Aberystwyth dim, seintiau newydd 1. Wrexham oedd yn croesawu Llansawel i'r graig Brynhawn Sul ac fe gymroddi ond 12 munud i'r cochion fynd ar y blaen wrth i Abi Idenden rwydo am y trydydd penwythnos yn olynol. Lain a 5 munud yn ddiweddarach a Lily Jones gipiodd yr ail i Wrexham. Y gol geidwad Courtney Young yn clirio, ond y bel yn glanio i Lily Jones a hithan codi'r bel dros ben bawb i gefn yr hwyd. Olivia Fuller rwydodd y drydedd yn yr ail hanner, felly Fuller yn selio'r fuddigoliaeth i Wrexham am yr ail benwythnos yn olynol.
Abertawe sy'n dringo i'r trydydd safle ar ôl rhoi o pedair yn erbyn Met Caerdydd. Caerdydd sy'n parhau ar y brig ar ôl rhoi tair heibio'r bari ac mae'n parhau'n dyn ofnadwy yn y ras am y pedwerydd safle. Goliau gorau mis Hydref sydd da ni nesa am pa un fydd yn ennill gol y mis. So mae'n Tudur Jones fydd yn penderfynu ar ôl i ni weld yr rhestr fer. Cedi'r chwarae mae Patton, Bright nawr de, i'r bari. Herio Mael Davies, Bright am y gol! Bobl bach! Mae Wood yn dal i fynd i Penybont o bellter. Ofnoson i Penybont! McCarthy. Fawcett i'r line up, Fawcett yn troi ac yn mynd i hun! Nach i gol! Fast sy'n mewn i'n wych i Elliot Treves sy'n brysgamu at y cwrt Cosby. Y heibio i Calvin Smith. Yr ergyd, mae'n taro cefn yr oed. Pas lac allan o'r cefn, Imogen Schofield i darllen ni, a Schofield yn ergydio! Holden, chwilio brediad Caernarfon. Otter ar ergyd, dyna chi gol gan Remi Otter. Mendes. Pelac. Flint wedi gweld y golwr oddi ar ei linell. Gelo gefn yr oed! Pendiad Dan Malone mlaen. Hussein Mehaseb. Ergyd Burke! Am ergyd hefyd! Enillydd gol y mis Hydref ydy Nathan Wood, Penybont. Gêm yn ebyn y bari, 2 gol 1 ar y pryd am gol. Tacl yn ganol cae, cwpl o gyffyrddiadau, a wedyn am ergyd. Screamer. Llongyfarchiadau, Nathan Wood. Na ni am wythnos arall, diolch fawr iawn am eich cwmni. Mwy o bêl-droed dros yr wythnos. Nos Iau, y Seintiau Newydd yn Ewrop. Maen nhw'n chwarae yn Shamrock Rovers. Uchafbwyntiau ar S4C am 10 o'r gloch. A nos Sadwrn nesaf, ni'n fyw o'r brifddinas. Met Caerdydd yn erbyn y Bala. Mae'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. A wedyn ni uchafbwyntiau nos lun nesaf, y gorau o bêl-droed Cymru. Tan ni, tara!